p'anchayman ari chayman Bibliapi tijran ichari iskay kaj Reyespi phishqapi General Naaman ari chay sipasa nejta ichari kay sipasa pay karqa israelita pay Tata Diospi creej chanta pay wata runa kaj jina ajina jamuspa Naamanpa wasinman. Ah, noqa Tata Diospi creeni, imaraykutaq noqata kayman apamuwanku? Ah, Tata Dios kawsayanchu, Tata Dios kawsashan chay, imaraykutaq kaymanta mana urqhuwanchu? Imaraykutaq kayman jamuni, imaraykutaq? Ah, mayk'aqkamataq noqa kaypi kasaq? Ay, noqa kay leprayuq runaq wasinpi, leprapis contagiawanman. Ah, tata yachanchu pacha noqa jina apamuwasqanta, noqa tinkukuyta munani sullk'asniywan, kawsaqasniywan. Chanta pay tukuy chayta qhawaspa mana nima suyakuytapis tariatispa chanta wataspi. Ah, mashkha watatataq kanaytin wata runa kaypi. Mayk'apis noqa casarakuyta tukuy ima karqa ñak'ariy paypaq. Astawanpis Tata Dios kay sipasapi llank'aspa. Ari kay general profeta Eliseo tinkukunman chay, chay ratito saniachinman nispa. Ari ajina kanman. Tata Dios, imaraykutaq noqata kayman apachimuwan? Ah, generalpa lepran saniachinanpaq chaypaq Tata Dios ruwan. Kayta ninay tiyan generalman. Chanta profeta Eliseo tinkukuspa ah, lepramanta sanikuman chay kay wasipi ñak'ariy tukukaponqa. Ari, kusikuypi kanqanku. Ah, chayraykus Tata Dios kayman ari kayman Tata Dios pusamuwan nispa lepramanta saniyanqa kikin ñak'ariypi kashaspa. T'ukurin chay ari ñak'ariypi kawsashaspa chanta hatun sunqu katin Tata Diospi ari musphanapaq hina pasan. Napis qallariyta Tata Dios creespa ñak'ariykunata yaparqa chay mana entiende atispa noqa ah, mana ministro kay atiymanchu nispa nej kani. Astawanpis misionpi Tata Dios musphanapaq hina ruwaspa COVID nejta Coreapipis ashkha iglesias punkusta wisq'aspa. Wakin iglesiaspi chunka phishqa hermanos suqta ajina kanku. Kunan ari uchika kaspa ari tukuy imasta ruwankuni pastores noqapis ari kaypi kashaspa manarqa ashkha hermanos iglesia ari qallariyta ñak'ariypi kaspa evangelio parlaspa chanta chaymanta astawan sumaymataq kara. Noqa huchamanta pampachasqa kaspa chanta Señor kuskamanta kaspa kay mana kay ñak'ariy katin noqa ni reparayta ataranichu Tata Dios noqawan kashasqanta chanta ñak'ariykuna tiyapaqtin Señor yanapaspa chay kara musphanapaq hina. Noqa ch'isita kasaymantapacha sunquypis mana kallpayuq kaspa chayraykus ari mana pukllatispa mana chaykuna gustaqchu chanta entrenamiento ranchero chaypi kashaspa chay cuartelpi kashaspa chay ratupi chay ratupi karqa entrenamiento ranchero. Chanta noqarejti sut'iyayta chanta comedorpi ah athun balde kaspa kachiyuq noqayku chanta uj makita salta kachi mikhuspa chanta tarwanpi churaspa ari chanta jump'ispa. Chanta yakuta ujyaspa termo ukhupipis ari mikhuspa chanta pritata utqhaymanta yakuman ch'akispa chanta kachi hap'ispa chanta pitapi hap'ispa jurayk'uspa chanta astawanpis noqata allurun kay entrenamiento ranchik ruwanapaq chanta chay entrenamiento hap'ispa ay saltaspa pataman chanta noqa entrenador nitin uj nin chay chanta qankuna ruwanki suwaranqa kutista chanta altopi amaña ninkichischu mil nispa ari jallp'apis phinkina karqa mil kutista 999 chanta mil ichari ari uj mana yupananchu tiyan último numerota chanta uj kaj ari qhaparqa ama ninkichis ama chanta uj mil chanta watiqmanta ujmanta qallarispa ari chay ratopi manaña atispa chanta uj p'unchay nispa uyariychis chanta cuerpoy mana kuyurispa chay ratopi repararani sunquy mana allinmantachu kashan nispa chay ratopi 21 22 watayuq kaspa chanta uj p'unchaykunata samarispa chanta utijmanta kallpayuq kaspa chanta 50 watayuq kajtiy chaypi ari repararqani sunquy mana allin kashasqanta chay ratopi noqa Nueva Yorkman rispa chanta uj hermano Nueva Yorkmanta nin Canadamanta allinta apamusqani chanta ay ujyay ujyay nispa ari noqaman mana chay ujyana gustawanchu chanta chay ujyaytawan ari tukuyniyku wisa nanaywan kaspa chanta tukuy chaytawan ari chanta Peruman rinayku kara chanta noqa sayk'uspa warmiypis Coreamanchu kutinanchis tiyan Perumanchu rinanchis tiyan chanta warmiywan parlay qallarispa ay wañusunpis Perupi wañumunachis nispa chanta Peruman rispa avionta hap'ispa Peruman ari chaypi kasharqa uj señora ladoypi chanta payman mañakuspa qan noqata yanapawaqchu qan ch'usaq asientoman rinki chay warmi kayman hamuspa winkuspa riyatinman pay mana allinchu kashan chanta pay nin ari ruyatin chanta pay tijrakuspa chanta chawpipi ari iskay asientos ch'usaq kaspa chanta chay iskay asientospi ari warmiyman haywaspa pay winkuspa rinanpaq chanta ch'isin noqa ari pulpitowan wicharispa predicaq chanta pastor presentador ari chanta unqusqa kashaspa chanta sala de espera chayman rispa ari chaypi winkusqa kashaspa chanta predicaq wichariytawan chanta predicay tukuy ch'aytawan kama pastor imanerataq pitaq tiyapunsita unquykamu iskayman ari orananpaq pastor nin chanta Ari chanta chay ratopi. Ari mana atispa chanta campaña tukuy ch'atin Coreaman rispa. Chanta noqa chaypi winkusa kaspa chanta aeropuertoman hamuspa. Chanta avión wicharispa nin. Ah, Pastor Oxopart kunan último rijunchis nispa. Chanta Techonpi kashaspa. Chanta misión Techonpi. Chanta chay ruwashaspa 8 pisos chaypi albañiles kashatin napaykunata qhawarispa sonqoy karkatirispa chanta manas rijuy qhawayatispa chanta ñawiyta wisq'ayuspa chay ratopi nispa. Ah, mashkha killatawan kawsayatisa nispa 1999 wata kara chanta imatataq narani. Ari churiypis Estados Unidospi kasharqa payta Coreaman waqyayta munarani. Imaraykuchus escuelata pay yachaqanman karqa qhipakutata chanta wañuqtiypi imaynatataq pay yachanqa Tata Diospi creeyta chayta nuqa yachachiyta munarani. Chanta chay ñak'ariykuna ari ashkha kuti pasaspa ñawpaqta nuqa mana nima suyay tiyapuwarachu. Yondonpi karqa concierto Coro Gracias chay concierto niqta Yondon rispa chay retiro Yondonman rispa. Chanta chay kutimanta nuqa uyarispa. Sedemanta escuela dominicalkama sedemanta iglesiamanta hasta escuela dominical 5 o 6 kilómetros hina kaspa chanta chay ch'isi nuqa ari tawa kutita rispa hamuspa hinata ruwaspa. Chanta nuqa mashkha kilometrostataq purini. Ah, chay chhika kilometrosta nuqa calculaspa tawa kutita rispa hamuspa. Ari chanta tawa kutit nuqa rispa mana entiendeatiranichu. Chanta puñushaspa nuqa imatataq nirani. Ah, Tata Dios sonqoyta sanachiwanña q'ayantin t'ijuyta qallarispa chanta retiro tukuy ch'aytawan nuqa iglesiaman iglesia Techon hamuspa. Chanta chay colegio warmispata chaypi k'achitos sach'as kaspa chaypi estadionpis k'achito kaspa chay ratopi t'ijuyta qallarispa. Chanta uj muyurinapaq nuqa mana ari ruway atiranichu wisay nanaqtin chanta tenis rantispa. Chanta carteraman churaspa ari Africapipis nuqa chaywan t'ijuq rispa Rusiapipis chanta San Petersburgo chaypipis ancha sumaq t'ijunapaq uj kilómetro iskay kilómetros. Chanta anciano sonqoyta rikuspa chanta nin ah Pastor Oxoparpata sonqon astawan sumaq kashan nispa. Chanta 1999 watapi sonqoy doctor Nueva York pay cardiólogo kaspa ah pay nirqa qanwan mana atikunqachu nispa. Ari mana creatichu kunankama sonqoy allinmanta kashan. Ari ñak'ariy kaspa chay ñak'ariy ni hayk'aq tukukurqachu ñak'ariyllapi. Nuqapis Ari juiciota tarqani sara runas llullaykunawan nisqanku noqa suwasqayta chantapis hermanospis ni chay hinata nillasankutaq noqa chanta juiciota hap'ispa ari sinch'imanta Tata Diospi agradecesqa kasharani imaraykuchus ari chay llulla kasqanta rikuspa ashkhas kanku juzgasqas ari ashkha pastores juzgasqa kanku aswanpis paykuna mana hap'inkuchu mana tarinkuchu paykuna llimphu kasqankuta tukuy chay pasajtin noqa bendición tarispa mana noqa saqenanichu ñak'ariykunata qhawayta COVID nejtapis tukuy pachapi cristianos ari noqanchis ruwaspa jatun bendición tarinchis chayta mana mana t'ukurinapaj jina juliopipis tiyapuwanchis ari ruwayta munashanchis eventos internacionales ashkha hermanos jamuyta munanku chanta manchikuspa ay ashkha runas jamonqanku nispa chantapis ari edificio ruwaspa tawa pisoyojta ari uj hotelta chaypi ruwasunchis chanta runas jamonqanku paykunapis ari entrenamiento paykuna chaypi jap'iqanqanku tuta p'unchay tiyapuwanchis ari mana tukuy p'unchay kusillachu kan ñak'ariykuna phutiykuna tuta p'unchay ari uj p'unchaypi tiyapuwanchis iskaynin ichari t'ukuriychis ñak'ariykuna kajtin ay ñak'ariy atipawanchis runaspis Jesucristoyoj kanku chay ari chay ratopi waj jinas kanku Davidpis sonqon ukhupi ñak'ariykuna phutiykuna kajtin Siclag chaypi kawsashaspa rey Saúl payta wañuchiyta munaspa rey Davidta chayraykus payta qhatirispa chayta David nej ay noqa Saulpa makinpipis wañuyatiyman ari kunan kutipis ayqeni chay Tata Dios khuyakuynin ari casi kunan kuti hap'irpawan ay casi wañurpani ari noqa wañuymanpis David chayraykus filisteos jallp'anman rispa chanta filisteos ari Siclag sutiyoj jallp'ata jaywaspa chanta David nin ay imaynatataq qanwan kayman khuskamanta palaciopi qanqa uj jallp'ata wawtiyki chaypi kasqa nispa chayrayku Siclag jallp'ata jaywasqa Davidman chaypi wasita ruwaspa wawasninman warmisninwan sumajmanta chaypi tiyakuspa uj p'unchay kay runas maqanakuj riytawan paykuna maqanakuymanta kutimushaspa chanta chaypi uj q'apay karqa chanta chayamojtinku Siclag cheqamanta ruphaykuspa chanta picha tukuy imasninkuta apaspa wawasta warmisninkuta apakapusanku kaykuna pasajtin picha Tata Diosta qhawan chay picha mana Tata Dios qhawanchu chay wajinamanta chanta nin runas waqanku nin mana kallpayoj kanankukama waqasanku ari uj waqan uj ñak'ariypi kashan chay phutiykuna nejta ichari chanta sapa kuti waqashaspa ari laqha chayamuspa chay ñak'ariy kara chanta t'ukurispa noqanchis nerqanchis David rey kananta chaynejta warmisninchista pierdenchis wawasninchista kunan imata imapajta sirven pay reypis kachun ari David ñanninta richun noqanchis ñanninchista risunchis astawanpis mana ripushaspa David wanchinachis nispa paykuna sonqonku uchhikamanta uchhika ari phiñakuypi kaspa ñak'ariypi chanta paykuna ñanninkuta riyta munaranku David wanchiytawan Chanta Davidpis phutikuypi kashaspa wawasninnejta. Astawanpis mana ñawinta qhawarisqachu Tata Dios, mana Tata Diosman ñawinta churaspa. Chanta sajra runas Davidpata ladon muyuykuspa. Ari David ch'usajpi kashaspa paylla Tata Dioswan Davidllawan kaspa kunankama paywan waqarispalla mana mask'asqachu mana Tata Dios mañakusachu. Chanta ari rumiswan waynas muyuykojtin David pay nerqa rumi ch'anqawan noqa wañuchisqa kasaj nispa. Imatataq ruwasaj noqa rumi ch'anqawan wañuchisqa kasaj. Arí, Tata Dios noqawan kashan, chay ratito Tata Diospi yuyarikuspa. Chanta Tata Dios, David Tata Dios ñawpaqenpi mañakuspa, noqa paykunaman taripasajchu, noqa warmiyta taripasajchu nispa. Tata Dios noqatapis parlawan. Qatirisunchis chay taripasunchis nin, chanta watejmanta pusakampusunchis. Kaypi qhawarinchis chay wasis ruphaykusharqa, wawasninku warminku apasqa kasqa. Yonku, Unsa. Ari wajyaspa sayk'usqa kaspa ichari. Chanta ñak'ariypi kashaspa. Ari mana ñak'ariyta atipay atispa. Chanta ari ñak'ariy Davidpa katin Davidta ch'anqaywan wanchiyta munaranku kay ñak'ariykunata pasaspa. Tata Dios munan noqanchis pay munan astawan Tata Dios noqanchispi kashan chayta qhawananchista. Mana paywan imaynata Tata Dios mask'ankuman mana tikunchu. Ima ñak'ariykunapis tiyapuwanchis chay. Mana mikhuna kajtin. Uj aguanteatin uj p'unchayta ichari. Chanta uj p'unchaykunata kayta munanchis chay. Ari chanta chay ñak'ariykuna kajtin Tata Dios qhawaspa. Ari tarispa Tata Dios khaykuninta haywan chay. Ari parlaspa uj kutipis uj kutis kay kutirijuspa noqa ukhupi Tata Dios kawsaspa llank'an chayta chayqamanta noqa reparatarani. Kikin ñak'ariypi kaspa David astawan hatun ñak'ariypi kaspa. Imapitaq allinmanta riwanchis David qhatispari? Rey kanan kajtin astawanpis ari warminchismanta warminchista pierdenchis. Ay, imapaqtaq kawsasunchis? Kunan pierdenchis wawanchista. Imapaqtaq sirvanchis rey ajina kanan? Chay chawpipi chay ñak'ariypi tarikuspa chanta chay chayqamanta kasharqa. Chanta David nin. Ari chay chayqamanta ari chayqamanta nishankichis chay. Ari wañuchiwachis rumiswan ni noqapas wañuy kawsayta munanichu. Ari wañuchiwachis chanta qankuna sumaqmanta kawsaychis. Noqapis ari wañuchiwachis wañuchiwachis sumaymantapacha wañuchiwaychis rumi ch'anqaspa. Ari David mana chay hina sunqu tiyapusqachu Ari payta wañuchiytaña munasharanku ñak'ariypi tarikuspa. Chanta mana reparakuspa Tata Dios mask'aspa. Dios kaypi kashan ari Tata Dios llank'anqa. Chay ratupi yuyaychayamuspa yuyaynin chayaspa Tata Diospaq ari qankuna kawsayniykichis tikrana sumaq wasi rantispa achkha qullqita rantispa sumaq autuyuq kaspa Ari qankunaq yuyayniykichis maymantaq rin chay astawanpis chaqamanta wicharin jurayk'un wicharin jurayk'un huk ladunta astawanpis chay ñak'arinapaq hina kawsayninchis ñak'ariymanta ñak'ariymanchu k'umuykun maymanta ari chay soldados manata Davidta ch'anqaymunankuman karqa chay ñak'ariypi phutiypi kashaspa mana kallpayuq kaspa ari ichapas ninku karqa ah ya rinachis wañuq astawanpis David ñak'ariypi kaspa chayrayku tata Diosman rispa chanta nin Señor nuqa paykunamanta ripasaqchu ari qhatiriy taripanki taripaytawan warmiykita hap'inkichik nispa. Ari tata Dios nin warminchisman taripananchista nispa. Chanta paykunanku ay imatata parlashanki mana taripay atisunchischu ari ajina runaspis kanku ichari aswanpis tata Dios nin ah warmisninchisman taripananchista. Kay creenaqa ari tata Dios munan jatuchis runasta tukuchiyta ñak'ariykuna kan kunan ari ñak'arispa chaymanta lluqsinanpaq phutiyllapi kaspa. Chanta David ari Goliatpa ñawpaqinpi kaspa maqanakuykunapi kaspa chaykuna pasatin David niq ari tata Dios nuqawan kashan kunan kutipipis ari nuqapis atipay atini tata Dios niqta. Ari nuqanchis ninchis wañunanchista aswanpis tata Dios nuqanchiswan kaspa qankuna kawsashaspa ari David chanta chay runaswan imataq kara ari chanta ñak'ariy kaqtin phutikuy kaspa chay paykuna sunqunpi hunt'aspa phutikuy ari paykuna sunqunpi kaspa ari chay nanay paykuna sunquykupi kaspa David kunankama ñak'ariykunapi nata pasaspa pay tata Dios yanapayninta tarispa kay ñak'ariypis ari tata Dios yanapayninta tarinapaq tata Dios yanapawasunchis kunan kutipipis nuqa Brasilman rispa uj iglesia Asambleas de Dios chay sutiyaq Coreapi kan ashkha iglesias metodista presbiterianas ari tukuy pachapi ari iglesias Asambleas de Dios ari paykuna astawan hermanos chaypi kanku chanta lunes invitaspa chay p'unchaypi mana cultuchu karqa chay p'unchay nuqa ari chay iglesia invitaqtin chaypi ujchakusqanku 2000 runas hatun mana iglesianchis hinachu ari kay fotopi qhawarisna kaypi predicaspa uj hora khuskaniyuqtawan palabrata parlarispa ari nueray pay traducispa chanta narani pastor Brasilmanta qan traduci nispa chanta ah nuerayki astawan sumaqta ruwan nispa. Ari nuqa palabrallata parlaspa chanta tukuy ch'aytawan chanta presidente hamuspa chanta payniwan pastor kay iglesia iglesiayki chanta chay Ah, kay pastorpata churin pay chanta ujnin kaj pastor kaspa nin septiembrepi evento kajtin pay jamuyta munanin kayman yachaqaj. Chay iglesiapi runas ashkha kaspa jatun iglesia paykuna yachaqayta munanku evangelionchista. Ari kay evangelio nejta paykuna kuyurichisqa kaspa kunan kutipipis. Uj selección famosa Brasilmanta. Chanta chay responsable salvación hap'ispa. Chanta pay nin pay uniforme chunka kajta jaywaspa chaypi sutiy churasqa kasharqa. Chanta pastor chana nin pay nin ah kay sumajmanta nispa ari kusisqa kaspa. Ari noqa ajina famososwan tinkuspa chanta paykuna salvación hap'ispa tukuy sunqunkuta kicharinku ari ari noqa chayta munani kayta urqhuspa chanta chayta churakuspa chanta foto urqhukuspa chanta cristianos tukuy pachamanta astawanpis kay hucha pampachananta mana kanchu kay nejmanta sinch'imanta parlaj. Ashkha pastores Coreamanta ninku ah qankuna arrepentikunkichis chay huchasniykichis pampachatinkichis nispa arrepentimiento ari uj ñan ari mana chay huchanchis pampachatinchu wañunakamapis arrepentikuchun huchanqa sunqunpi aswanpis kanraj. Jeremías chunka qanchisniyuqpi hinata nishan Judajta huchanpis qhelqasqa kashan cincelwan altarpata waqranpi chantapis paykuna sunqunkupipis ari kay sinch'imanta parlashan ari tata Dios huchanchista churan altarman. Chanta chay tawa puntaspitaq waqtasman chaypi qhelqasqa kashan hucha ay qan kay huchata huchallinki. Chanta oveja wañuchispa chanta uj huchamanta pampachasqas chay yawar ari chay chinkachin huchata ajinamanta hucha pampachasqa. Chanta watimanta qhelqasqa kashan sunqunchispipis qhelqasqallata kashan nin. Ari Judajta huchan ari altarpi qhelqasqa kashan chantapis sunqunpipis qhelqasqallata kashan nin. Ari chay altarpi huchan qhelqasqa kashan chay noqanchis ari ofrenda apamuspa hucha pampachaspa qan huchayuq kanki. Chanta chay huchata sunqunchikpi qhawarispa nis ah ari chay hucha altarpi kashan chay ovejaj yawarninniqta chinkachisqa. Ari corderoq yawarninniqta kay altarpi churasqa chay oveja huchaninchikta wañuchisqa kaspa chanta chay yawarnin llimphuchan chay huchanchis qhelqasqa kasqanta chaymanta imaynatataq sunqunchispi hucha kashan chayta llimphuchayta sunmanri ari sapa kuti huchanchismanta yuyarispa chanta chay hucha sunqunchispi kashan chay sapa kuti qhawarispa. Ari chay hucha sunqunchispi qhelqasqa kashan chayta noqanchis chinkachinchis creesqanchisniqta noqa llakuni noqa ari noqa yuyarini chay huchallisqayta nin astawanpis kay tukuy huchallisqas Jesús cruzpi ñak'arichisqa kaspa chaypi huchanchis pampachasqa ajinamanta noqanchis pampachasqa kanchis. Señor Jesucristo Noqanchis creespa imatas huchanchis pampachasqa llawarninnejta. Ari noqanchis uyarinchispis huchanejta. Ñawpaqmantapacha hucha llimphuchasqa kaspa Jesucristo llawarninnejta. Chanta sonqonchis ajinamanta tijrasqa kaspa. Ari chanta runas mana chayta creespa. Ari noqa kayta huchallini, noqa kayta willanay tiyan, imatapis ruranay tiyan llimphuchasqa kanapaq. Ari chay ari mana chay huchamanta llimphuchasqa kaytinchu ajinata t'ukurispa. Ari chay hucha sonqonchispi qhelqasqa kashan chay, chantapis hucha ari altarpi kashan chay. Huchasninchis ari altarpi kan chanta oveja wanchispa llawarniqta llimphuchasqa kaspa Tata Dios ñawpa ñawinpaq manaña huchayuqchu kanchis. Sonqonchispipis ari chay hucha kashanpis. Imawantaq chayta llimphuchasunmari? Ari noqanchis huchallispa Señor Jesucristo huchanejtonchis kaspa kay pampachasqa kaspa chay yaykuspa ari huchanchista uyarinchispis. Ari noqa huchallini Señor Jesús kay huchanejta ñak'arichisqa kaspa huchasninchis pampachasqa kaspa chanta uj chayta creespa noqanchispi mana kanchu pillapis ari yariq kay huchanmanta ari wañuypata ñawpanpi kashaspa chanta uyarinchis tukuy ari huchasnismanta llullakusqanchismanta suwasqanchismanta ari hucha hucha tukuyninta astawanpis Jesucristo llawarnin llimphuchaspa Bibliapi nin llimphuchasqa kasqanta ajina qhelqasqa kashan chanta ofrendanejta ari santificaspa creena mana imachu ari ashkha ofrenda mana chay creenachu ari Biblia ñawrinapis ña orakunapis chaypis mana creenachu evangelio chaypis mana creenachu Jesucristo llawarnin huchanchista llimphuchan chay creenaqa kunan p'unchay ashkha runas ari Jesucristo cruzmanta parlanku ninku huchasninku wañusqanta tukuy ninku huchayuq kasqankuta imaraykuchus pastor yachachishan pantaymanta chanta creenankupaq Jesús llawarninku llimphuchasqamanta ari chayta yachachinanku tiyan ari pastor sontikuspa Coreapi runas sontikuspa Coreapi paykuna ninku huchayuq kasqankuta noqa kani secta imaraykus noqa nini mana huchay kanchu nispa Bibliapi nin hucha mana huchayuq kasqanchista Jesucristo manaña huchanchismanta uyarikunchu nin pay wanchisqa kasqa huchasninchisnejta chanta kawsarimuspa noqanchis llimphus kananchispaq Bibliapi ajinamanta parlashan astawanpis supay pantachiwanchis. Tukuy cristianos huchayuqman tukuchispa imatataq Bibliapi nishanri chay hucha o huchallin chay uj palabras sumaqmanta nishan imaraykuchus uj ofrendanejta ari llimphuchasqa nin santosta imaraykuchus uj ofrendawan ari llimphuchaspa ajina kaspa chay wiñaynintinpaq nin wiñaynintinpaq ari imaynapis kachu allinpaq ruwanchis wiñaynintinpaq Ari uj huchayoj kaspa chanta kay kay versículo qhawarispa ashkha nisllankupuni huchayoj kasqankuta yachankichikchu imaraykutaq paykuna ninku secta pastor sopar nispa imaraykuchus ah chayqamanta huchamanta pampachasqa kani ari paykunapas sunqmanta ah huchayoj kani chay hina parlana imaraykuchus uj ofrendallawan chayqanpaq nin chayta mana creeyatinkuchu supay uchikan jusk'ituta hina sunquykichispi aynata ruwan chay jusk'u wiñarinanpaq chanta sunqunku junt'achin yuyayniyuq qankuna huchayuq kasqaykichista waranqa kutispi huchayuq kanki nispa chanta Tata Dios palabran creespa cheqan mana huchayuq kasqanchista nin ari mana huchayuq kanchis imaraykuchus mana Bibliapichu kashan chayta parlasunman chay kanman llulla astawanpis Bibliapi nishan ari cheqanpaq noqanchista ruwawasqanchista chaypi hucha kashan sunqunchis chanta Jesucristo cruzninta ari cruznin huchanchista cheqamanta pampachaspa ari mana mana huchallisqanchis niqtachu ari mana iskayllatachu astawanpis waranqa huchallispa tukuy ima ruwasqanpis Jesucristoq llawarnin ari tukuy chay huchanchista chinkachispa chanta nin ari chayta yachanankupaq creenankupaq Jesucristo tukuy huchasninchis llimphuchaspa chay hinata yachananku tiyan yachachinankupaq ashkha ari runas mana yachankuchu Jesucristo huchanku llimphuchasqanta paykuna ninku ah huchasninchis llimphuchasqa nin astawanpis supay jusk'un chanta hinata nin chanta watejmanta kutichiwanchis huchayojman tukuy noqanchista Bibliapi nishan ari uj ofrendallawan cheqanpaq ruwasqa mana huchayojkunata nin ari Jesucristo mana iskay kutitachu wañunan tiyan kunan uj kutillata wiñaynintinpaq nishan noqanchista ruwanchis cheqanmanta huchamanta kacharichiwanchis wiñaynintinpaq kay cheqan kaq ari mana cre mana riqsispa uj chanta ñak'ariypi kaspa ari noqapis predicaspa astawanpis runas ari yuyayninku ajinamanta astawanpis Biblia Tata Dios palabran ima ñak'ariyllapis tarikusunchis kay palabra Tata Dios palabran chayraykus ari Bibliapi cheqan nishawanchis chay cheqan kanchis ima ñak'ariyllapis kachun ari cheqan niwanchis ñawinchispaq huchayuq kanchis qhawayninchispaq huchayuq kanchis astawanpis Bibliapi nishan cheqan kasqanchista imataq cheqamanta Biblia cheqamanta kaspa ari noqanchis pantaypi kanchis ari pantaypi chaynas huchayuq kani ninchik huchanchis pampachasqa kaspa Biblia nin cheqan kasqanchista ari chayman chayaspa sunqunchis kunan creespa chayray ajinamanta justos kanchis ari wakin creespa Jesucristoq llawarnin ari mana cheqamanta kacharichin chay ari chayqa mana cheqamanta creenachu noqanchis kunan kay palabrapi kay Biblianejta 600 soldados warmisninku wawasninku ari paykuna kawsaj kanku ari tiyapun ñak'ariykuna astawanpis noqanchis imatataq Biblia nin? Ari chay Bibliapi creejkuna paykuna Jesuspi creenku. Ima huchapis kachun uj hucha allin chay ari sinch'imanta yachanchis. Noqanchis tukuyninchis kikin runa kasqanchista kunan mana llullakuspa uj kilatachu llullakun? Ari uj suwaspa, uj suwayta atin yachaspa mana yachaspapis ari tapusunman hucha chayta ari ashkhamanta. Ari qallarimantapacha ñak'ariypi kaspa. Ari uj suwaspa, uj llullakuspa, ari uj khuchichakuspa, ari tukuy imas tukuy huchapis chaypi kashan Jesús chay huchanejtapis ñak'arichisqa kaspa. Ah, huchas pampachasqa ari chay creespa astawanpis supay runasta pantachin. Jesús cruzpi wañuspa chanta runas huchayojnin, chanta runas chay creespa ashkhas iglesiapi nin huchayoj kasqankuta. Astawanpis ashkha iglesias Coreapi paykuna ari ninku imatataq huchayoj kanchis nispa kunan p'unchay. Ashkha runas predicanku tukuy imaynamanta chanta predicanchis uyarispa chayqamanta ari noqa mana parlanallankuta munanichu noqa munani ari paykuna ima pastorllapis kachun noqaman qallamuptin noqa chayman kay hucha pampachanamanta ashkha runas kunan p'unchay ashkha pastores iglesiapi congregaspa kunan ari paykuna huchayojman tukuchinku iglesiapi ari católicos kanku mana mana saqishkanku Biblia ñawrinankuta. Kay Biblia Tata Dios t'inka noqanchisman haywawanchis. Ari chanta kuramanta mana ni pi waj ñawriyatarankuchu. Chanta mana Bibliata riqsispa ari templo construinapaq Pedropis qolqe faltaqtin. Ari Coreapipis maykamantaq chayaspa ñawpaqta 30 minutosta predican kunan 20 minutosta predicanku. Chanta predica 20 minutos ari imaynatataq hinata ruwanku. Chanta 20 minutosta ari Biblia parlaspa ari mana imapis kan astawanpis parlanku política, economía, familia. Chanta mana kanchu tiempo ari hucha pampachananta parlanankupaq. Chayrayku ashkha runas 10 30 ari iglesiaman rinku astawanpis mana paykuna chayqamanta yachankuchu hucha pampachanamanta. Chaymanta watayuq kaspa chanta phutiypi kanku. Ari tukuy kawsaynin tukuy llank'aspa huchamanta pampasqachu ajinata ashkha runas ajinata wañunku ajinapi kawsashaspa. 2011 watapi Ghanaman rispa campamento runapaq chanta ñawpaqkaqtama hamuspa chanta nin presidentepaq mañakunapaq. Chanta presidente Ghanaman Jonathan Mills ari wañuypata piñakashaspa. Chanta uj wata kuskayninmantapacha nispa pay ari doctor hampishasqanta chanta enfermera nin ay astawan unquykushasqanta kunanpis rikch'arispa imatataq narqani ah mashkha tiempotawanrataq kawsay atisaq ah phishqa p'unchaytawan chayta kawsasaq nispa. Ah, mana chayta kunanpachapis wañuyman nispa. Noqa iglesiapi ari qhawanku noqata presidente astawan creejta aswanpas pastor noqapis juchallanitaj manaraj juchamanta pampachasqachu kani. Ajinata nerqa. Ay, noqa manchachikuni. Kunan wañuspa pay kara presidente mana juchamanta pampachasqa kanman chay pay ñak'ariy kawsayman rinspa ari may chhikatataj pay manchachikora. Ari noqa qhawaspa Tata Dios paywan tinkunapaj chanta payta tapurispa. Presidente imaytataj qan yacharanki juchayoj kasaykita. Ah, noqa mana juchayoj kani noqachu llini chay? Mana mana jinachu nirani. Chanta pay mancharikuspa. Chanta evangelio payman predicaspa. Romanos 15, 2 ari juchallikusqankurayku tukuyninku Tata Dios khuyakuyninmanta t'aqasqa kaspa. Ari mayllapipis qhawarispa uj juchayoj chanta 24yojpi nishan ari jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runapaj qhawasqa kanku nishan. Ari Romanos 2 15 versículo 20 15 sumaqta riqsinku astawanpis 24 mana kanchu pillapis riqsiq. 24yojpi Tata Dios nishawanchis cheqan runa kasqanchista. Ari cheqan runaspaj qhawasqa kaspa. Ari supay tukuypa ñawisninta pakaykuspa chanta ashkha iglesiasninku juchayoj kasqankuta. Ari uj mana parlanallanchu tiyan sonqonpi chay Biblia chay palabra creenan tiyan Tata Dios cheqan chay ari chay cheqamanta Tata Dios santo nin chay cheqamanta pay santo kasqanta. Ari chayta uj creen chay ari juchamanta kacharichisqa kanchis. Chanta Tata Dios kawsaspa noqanchispi llank'aspa. Ari kay pachatumanta tijrakuspa jinallamantataq ari cristianopis tijrasqa kaspa. Astawanpis sapa ujniykichis. Ari qankuna creenkis juchamanta pampachasqa kasaykichista Jesucristo llawrinejta chay evangelio willaspa. Ari qankuna runas ladoykichispi kajkunata ninkichis juchamanta pampachasqa kasqan chay hatun kawsayniyoj kanqanku. Ima ñak'aypis kachun. Tata Dios nin ari tukuy ima allinpaj kasqanta. Ari tukuy imapis allinpaj imallapis ñak'ariy kachun. Nin chay allinpaj kasqanta. Ari uchikanta qankuna ari allinwan huchakuychis kawsay cheqamanta tigrasqa kanqa ñak'ariypis kusikuyman tukunqa nanaypis kusikuyman tukukunqa. Chay Jesucristo ruwan. Gracias. Como tu siervo nos compartió la palabra. Nosotros muchas veces también, siguiendo este camino, teníamos el corazón de los siervos de David, que ellos, después de volver de la guerra, encontraron Siclag todo quemado. Y sus corazones se cambiaron. ¿Para qué sirve ¿De qué vale seguir a David? Mire cómo nuestros hijos, esposas, fueron llevados cautivos. Así en sus corazones también ellos querían apedrear a David. Y David se angustió, pero se fortaleció en Jehová. Señor, gracias por la palabra. Dios bendiga a los hermanos. Dios bendiga a su siervo. Con mucha esperanza nos comparte la palabra. Esperando en julio también, Campamento Mundial de IYF. Padre, también oramos, muchos pastores también puedan visitar, y los líderes, los gobernantes, rectores de las universidades. Por favor, Señor. Gracias, Padre. Así te agradecemos, oramos todo esto en el nombre de tu Hijo Jesucristo.